bwsano ang nanglaha. Ani bwsa aswk din kotokma ang torwi logrwi twi phaina. Ani bwsano ang nanglaho. Ani bwsano ang nanglaha. Ani bwsano maya khe ang thwi paisina. Ani bwsano ang nango. Jekma ani bwsa nango ang. Nungka nango ani bwsano ang nanglaha. Kubui kubui nanglaha ani bwsano. Ani bwsa Aisa Jamatia. Omo Parakwtal kamini o, Noabari o. Ani bwsa New Life School o pori tongo Raimol so ani bwsano ang nango. Nango jekma nango ani document nobo pura sui rolaha. Bwsano sose ano ang bai group di khailaha. Ano voice record pojonto roholaha borok. Ani bwsano ang nango. Jekma ani bwsano nanglaha ang, bwsano nango. Ang main asol khe bwsano se nanglaha ang. Ani bwsano ang maya khe ang thwipa painai. No bo ang jekphano ani bwhwi bo ani o kiphil phailang thung, bwhwi bwsa jottono ani o phaibai jalang thung. Ani bwhwi, ani bwsa takhuk bukhuk rok aswk hai ani bangwi ta sasidi. Ani bwhwi bwsa ani jotoni bangwi ang nanglaha. Ani bwhwi bo nango, bwsa bo nango. Ang jotono nango, ani bwhwi bo ani family o ang kaham khe tong muchugo. Bwkra thwima yakulo pura ano lwngka haya holaha. Lwngka haya hola ani bwhwi bwsa ano joto rok phaibai sidi. Ani bwhwi bwsano rok phaibai sidi. Ani bwsano bo nangha, ani bwhwino nanglaha. Ano rok phai sidi. Rok phai sidi. Ani chaya de bul de jotono swibai sidi. Ani ang nanglaha, nanglaha, lwngka nangha ani bwhwi bwsano ang nango hai si. Nango. Ani bwhwi bwsano nango hai si bornai. Ang lwngka bornai hai si, bornai hai si. Ani bwhwi bwsano nango. Ani Rumika Jamatia no ang lwngka hajago. Ang nango hai si. Maya khe ang thwipa paini ha ang nango. Jekha nango ang. Ani bwhwi bwsano ano maya khe ang thwipa paini ha ani bwhwi bwsa nango. Norokni luku chokdiri wnglang thung jotono bichar khalai sidi. Ani bwhwino nango. Borok sikakani kokmung se sai tongo. Ang pura kobor wng paile ha. Ani bwhwi bwsano rok phaidi hai si ani bwhwi bwsano rok phaidi. Ani bwhwi bwsano phaidi, ani bwhwi bwsano rok phaidi. Hai si ang nango, ani bwhwi bwsano nango. Jotono ang nango ani bwhwi bwsano. Ani bwhwi bwsano rok phaidi, rok phaidi. Timing. Elei, naidi, elei, pura chini, naidi. Ang omo ration card, hoite ang xerox khaimani, hoite pura swijak ni. Omo ang de tabuk de swiswi, omo advance bo ang swiswi naiya, hai si. Borok se swiswi. Ani toba ration card rok toba, ration card hosni I card, omo torok ba pura tukra tukra khaijak hai si, char tukra khaijak, o kok rokno ang saya. Ang bo kwthang tongkhe ang bwhwi bai halaila hwnkhe hai banogwi na mana hi uansugwi no ang o kok rokno ang saya, tabuk khe thung kok ma sanai. Pura ni ration card tobo borok no kajak ani. I card, Aadhaar card, nini bike ni je document tongmani thung kwrwi khe ani kagoj. Bike ni tama tama kagoj tong, jotono sibai di hai si. Lei thung swijak nai di hi. Proman tongo hai si, ani o sakhi tongo hai si. Thung swijak lei, tukra tukra. Rang sa si swijak ano, rang sa si phunukma o. Rang pojonto swijak, mo ang de swi kwma. Ani document no ang bahai khe swi manai da. Ani document no ang bahai khe swi manai. Joto takhuk tei bukhuk song joto naibai di hai si. Ani document no ang swi la hwnkhe ang si kobor wngnai, ang swi ya. Jotono khunu ang takhuk tei bukhuk song rok jotono khunu ang, ang omo swi ya. Mwtaini kosom jara ang Khristanno bo suriwi, thung mwtaino ang bisas khaiwi. Khristan phu, Sonaton dhormo phu hwnwi ang khakya. Thung mwtaino ang khulumjawi, le ani aswk document khe swiswi ang no rwjawi. Aphano ang soijo khaiwi, halai phinai hinwi uansugwi, ang na phinai hinwi uansugwi, ang pura kok ang bono sa, borok khe swkakani kok se salai ha tabok khe. Ano nala hwnkhe bithi chai pha thwi sinai phu, chamri manla hwnkhe pura swiswi sinai, thwi sinai pura hinwi kok salai ha. Ang le ani bwkhwino ang kakani kok saya hai si. Ani bwkhwino ang hajago. Pura document ani swijak le bike ni. Thung kagoj le tukra tukra khaijak ni. Bike ni. Ani kaisa kagoj kwrwi kaham kwrwi. Ang pura no Tripura andolon khai phano ang omono huthrai rwnai. Ani bwkhwino ang hajago. O ang je social media viral khaimani ang bono huthrai rwnai. Ani bwkhwino ang hajago, ani bwkhwino ang nanai. Ani bwkhwi borok toba nai hi salai ha. Aphano ani bwkhwino hajago, ang bwkhwino ang alka songsar kha phano bo alka bwsai phano ang ani bwkhwino ang pogwi maliya. Ani bwkhwino ang tei ang pogwi maliya. Ang jotono khunu, ani bwkhwino ang pogwi maliya, ani bwkhwino ang hajago, hajagwi sinawo, ani bwkhwino ang aswk jora khe ang hajak jala, ang bono waphi kebeng no kok hwnkhe khai di hinsa se hoya. Ani bwkhwino sikok rangchak bo ani ama baba kok phu. Thung dalar si borokni kok, thung dalar si kok sao borok. Thung dalar si borokni kok. Mokol muktwi phaiwi kok sanai hinkhe no angni kwplai hai de tongo borok ba. Ang bo mokol muktwi takhuk phaima bo, khuk twi no oroni o phulwi na phano ang bo mokol muktwi phaima bo. Ano si kwphai waro, mokolo ano spot khai, yasku kwplam kwplam tak pha rijak tongnai simoni. Tak ba, o, next time o thanglai khe social media thanglai khe yasku raipha paini ta, apha yasku bai ano khak rwi ang yang digi ang bono bo phunuknai, joton thani ang phunuk rosnai hai se ang pura kok sanai ha tabok. Bwkrajwk ang.